Ntawm no kuv yuav hais ib qho lus ntawm no yog kuv yuav hais ib qho lus pub rau peb cov me ntxhais los yog peb cov me poj niam. Kuv yuav hais qhia rau nej cov me ntxhais, cov me poj niam hais tias hnub twg yog yus tus txiv sawv tawm tseem lawm, kom yus txhob tos luag lawm, luag yeej tsis tshua koj, luag yeej tsis tig rov los hlub koj lawm. Es kuv yuav muab hais tag tag lus li no. Txawm hais tias peb cov txiv neej hnov los lawv yeej hais ib yam li kuv hais no. Luag tau tig luag lub xub ntiag lawm ces luag yuav tsis rov los rau yus tus ua niam ntxiv lawm. Es yog yus tej me tub me nyuam coob, es yus kav tsij nrog yus tej me tub me nyuam nyob, qhov ntawd yog qhov zoo tshaj plaws rau nej. Yeej hais rau nej hais tias peb ua neej nyob, thaum yog lawv paub peb lub siab phem lawm, koj ua ib qho tsis haum lawv lawm, kuv yuav muab tham txhua yam es tej lo zoo yuav los ho khaws, tsis zoo yuav los muab pov tseg. Vim tias yus ua ib tug niam, tej zaum yus kuj xav hais tias yus yeej ua zoo txaus lub siab lub ntsws lawm. Tiam sis muaj ib qho twg yus yeej ua txawv txav rau lawv los yog yus lub me meej mom, yus lub me cev ntaj ntsug yuav tsis phim yuav tsis zoo, es luag thiaj tsis hlub. Yus tsis txhob xav hais tias yog nws ua lawm ces yus yuav ua thiab, qhov ntawd ib qho yog qhov yus yuav tsis yeej nawb mog peb cov me ntxhais los yog peb tsoom me poj niam. Kom nej muab xav kiag hais tias yus niam yus txiv, kuv yuav tsis hais leej twg, tiam sis kuv yeej hais tag nrho los ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv tej neej, kuv twb tham qhov me ntsis pub rau nej mloog. Thaum yog luag lawv, yus yog cov me nyuam ntawd yog yus yug, ces cov me nyuam ntawd yog yus roj yus ntshav, ces cov me nyuam ntawd los luag yuav tsis khuv xim, luag yeej yuav mus luag. Txawm yuav muab saw hlau los khi luag los luag yuav nti kom dim mog. Yim hais ces luag yim ntxub yus, kuv twb hais tag li no rau peb cov me ntxhais nej sawv daws mloog tag. Es kom yus ua lub me siab ruaj ruaj khov khov yeej yuav tsis txog qhov twg kiag. Kuv yeej hais rau nej tias kuv yeej muaj tub muaj ntxhais coob coob ob peb tug. Kuv cov me nyab los ib co me nyuam los sab nraud los kuv twb yeej hais hais rau hauv lawm. Tej zaum yuav tawm txhua tsav txhua yam rau nej mloog, ces ntshe muaj ib co nej yuav chim chim siab hais tias kuv hais ntau ntau, tiam sis nej tos txog hnub twg los luag yuav tsis hlub nej lawm. Thaum luag tau sawv taw tsees lawm, ces luag yeej hais tias, nyob tim ub ces luag yeej hais tias, nyob los yuav, tsis nyob los nws mus nws. Lo lus no yog ib lo lus kawg txoj xub ke kiag rau nej cov me poj niam Hmoob uas peb tsoom me poj niam. Peb tsis yog ib tug txiv neej es peb xav hais tias laus lawm peb yuav mus ua tau ib txoj hau kev zoo los rau peb taug. Muaj me tub me nyuam lawm, yus tus txij tus nkawm yeej los txog rau hnub ntawd lawm xwb, tsis muaj ib hnub yuav los ntxiv lawm. Nyob nyob nws kev tws nws rov los los nws yeej yuav nrhiav dua ib txoj hau kev taug. Es tu kua muag mog peb cov me poj niam, tu kua muag txhob quaj quaj, txhob chim rau lawv. Ntshe yog yus yeej tsis txawj ua ib tug neeg, tsis txawj ua zoo, tiam sis yus paub tsis txog yus qhov tsis txawj ua zoo. Yus zoo txhua tsav txhua yam, muaj ib qho twg txawv txav rau lawv lawm. Es kuv muab hais li no rau peb cov me ntxhais, kom nej txhob xav lwm yam es kom nej txhob quaj quaj. Kuv hlub nej tshaj plaws uas nej tus twg hu foom tuaj rau kuv tus txiv nej yeej quaj kawg. Es kuv thiaj yuav muab cov lus no tshaj tawm hais tawm kom nej txhob los lub kua muag lawm. Koj txawm yuav ua ib tug niam nyob los laus ua tus niam loj rau ntawd los ob hnub lawv yeej yuav mus rau tus tod li lawm. Koj yeej tsuas tuav nws lub nyuag npe ris es kom luag muaj noj muaj haus los tej kwv tej tij xav hais tias tseem tshuav pab niag niam tub ntawd no xwb. Es yeej ua ib lub neej tu siab kawg nawb mog, kuv pab hlub nej kawg nkaus. Tiam sis kom chim chim siab, muaj ib co me, peb cov me poj niam, muaj ib co nws chim chim siab ces nws noj tsis tau mov li, txoj me siav tshuav tu xwb. Yus tus txiv tsis nyob ntawm yus ib sab lawm, pw los yeej tsis tsaug zog. Koj yuav xav hais tias yeej tsis xav lawm los yeej nyob tas li rau hauv koj lub siab lub ntsws uas yus xav yus tus me txiv puag thaum hluas hluas, es uas yus los nrog nws nyob ib sim neej, yus yeej pw nws txhais me caj npab ua yus lub me taub hau ncoo. Tus me ntawd yuav mus deb kawg kiag, yuav tsis tig los lawm los ua ib siab nawb mog. Kom yus txoj sia yus muab coj nkaus rau yus tej me tub me nyuam, me tub me nyab. Lawv txawm tsis hlub yus los teb chaws no luag muaj muaj thaj maum cawm kawg, es mam hu lawv tuaj thauj yus xwb tiag, es yuav ua cas lawm. Es yeej muaj ib pab tod ib pab tod ua lub ntuj yeej txawj tsis txawj muab kiag los yog. Muab ib tug phem rau ib tug zoo. Kuv twb hais rau peb cov me tub me nyuam los yog peb tej me tub me ntxhais hais tias, muaj ib txhia luag yeej ntshaw ntshaw yus kawg, luag yuav tau yus los luag thiaj hlub yus mus txog hnub kawg. Tiam sis yog yus los es thaum lawv ntshaw ntshaw yus ntawd, lawv tau yus los es yus tsis ua lub siab zoo li lawv ntshaw, es yus pheej xav hais tias yus twb yog tus zoo lawm, es yog lawv xav xav yuav yus es lawv yuav tau yus lawm, yus pheej tsis tshua zam lawv, hais lus tsis tshua saib lawv. Qhov ntawd yog ib qho peb lub neej tawg uas peb tus txiv yuav ncaim ntawm peb mus. Kuv yeej hais rau peb cov me tub me ntxhais ib yam nkaus li ntawd, es kom peb ua niam, ces kom peb ua lub me siab ruaj ruaj khov khov, hais tias yus twb laus lawm, thaum i yus hluas hluas, yus twb los nyob nyob yus laus tag, nws txawm yuav muab yus tso pov tseg zaum yus tsis nco qab lawm, yus los ua ib tug niam tsev los yog muaj noj muaj haus tej, yus tsis ua ib tug niam tsev khov los leg pluas noj pluas haus li yus yog ib tug niam tsev, ces yog ib tug txiv paub tab lawv yuav mus nrhiav ib tug los leg lawv tes qav tes num. Tab sis kuv yuav muab hais rau peb cov me ntxhais los yog peb cov me niam hluas txhua leej txhua ib co, es kom nej xav hais tias yog ib tug neeg paub qab hau, txhob ua li tej me ntxhais tam sim no. Yog tus txiv ua ib qho lawm, ces ib sij mus hu pus liv ua ntaub ntawv tiv thaiv tsis pub los ze. Qhov ntawd yog ib qho uas yus tus txiv yuav mus deb tshaj plaws li na. Uas yus tus txiv mus deb tshaj plaws li lawm. Es kuv muab hais li no qhia rau peb cov me poj niam Hmoob sawv daws. Tsis tag li ntawd, muaj ib hom peb yog poj niam peb muaj ob peb hom neeg, es kuv yuav muab tham ob peb hom neeg pub rau peb cov me poj niam sawv daws kom ho mloog mus es nyias xav ntawm nyias tus txiv, es seb yus tus txiv ho coj li cas, es yus yuav tau yoog thiab. Ib feem ntawd yog feem uas ua niam txiv luag thiaj hais tias niam txiv tsis sib qhia siab. Hais rau peb cov me poj niam, hais rau tej me ntxhais hais tias kom peb txhob ua li ntawd, kom peb ntev li ntev tau, es muaj ib hnub twg yeej yuav tig los zoo. Es yus yuav tau kev tso siav rau yus tej me tub me nyuam. Kuv twb yeej hais tag zog li lawm, tej zaum nej yuav tsis xav mloog kiag. Tiam sis yog yus mus yus nqa ib pob nyiaj mus, peb nyob teb chaws no peb yog poj niam, peb tsis muab ib qho rau nws li los nws yeej tsis tau. Tiam sis kom xav zoo zoo, yus mus ua ib tug niam es yus yuav mus yus muaj tub muaj nyab, muaj yus tej me ntxhais kom yus mus, yus mus yus tus kheej es yus tsis txhob sau me lauj kaub tais diav lawm du lug. Tsam nyob muaj ib hnub twg yus ho rov qab los, thaum ntawd yus tej me nyuam yuav tu siab rau yus, yuav tsis xav hlub yus, yus tej tub yuav tsis hais li cas. Tiam sis tej nyab yuav hais tias niam pog mas siab phem tshaj plaws, niam pog mus niam pog sau me lauj kaub tais diav lawm du lug. Qhov no yog ib qho tsis zoo rau peb cov me poj niam mog, es kuv thiaj li yuav muab hais rau peb sawv daws mloog. Kuv yuav muab hais li no tag, es muaj ib lub sij hawm kuv tseem yuav hais rau cov me txiv neej, es kom cov me txiv neej ho tig rov los hlub tej me poj niam, txhob muab tej me poj niam tso tseg. Tu siab tsis tawv ces chim chim es txoj me siav tsis paub tu. Xav kom hmo no tuag los tsis tuag, xav kom tag kis cia li ploj lawm los tsis ploj. Kom peb ua ib tug me neeg es peb xav txhij xav txhua, xav rau lub teb lub chaw, es kom txhob xav rau yus ib leeg. Es nws mus lawm xwb nws mus nws mog, tsis tab yus kaum, tsis tab kaum kwv tsis tab kaum tij. Tsam ib ntsis yus ho cheem cheem nws, nws ho mus dai tuag, nws ho mus ua lwm yam. Qhov ntawd yog ib qho es txom nyem rau yus ib cag los yog yuav tab kaum kwv tij. Es kom tso nws mus nws, es nws zoo zoo siab tod lawm ces cia nws zoo, es kom ua lub me siab txias txias es thiaj muaj txoj sia nyob ntev mog. Nim no lub ntuj no nqaim nqaim kawg nkaus li lawm. Luag hais tias ntuj dav, tab sis kuv yeej xav hais tias lub ntuj nqaim. Cov zoo li cas los yeej muaj tag.